Cześć, czasami zdarzają się takie sytuacje, że musimy przykręcić wkręta w trudno dostępnym miejscu. Wówczas z pomocą przychodzi nasadka kątowa. Tą nasadkę kątową możemy skierować pod dowolnym kątem, zakładać też można na nią głowicę wiertarską i stosować ze zwykłymi wiertłami i wiercić w tych trudno dostępnych miejscach, albo założyć właśnie bit i przykręcić wkręta. Ale jeśli nie posiadacie wkrętarki z tymi wymiennymi głowicami, też tutaj z pomocą przychodzi taki przydatny gadżet od firmy Wolfcraft, nasadka właśnie kątowa do przykręcania w trudno dostępnych miejscach. Polecam.